titre, ma sœur, dont vous voulez quitter la charmante douceur, et de vous marier, vous osez faire fête? Ce vulgaire dessein vous peut monter en tête? Oui, ma sœur. Oh, ce oui se peut-il supporter? Sans un mal de cœur saurait-on l'écouter? Faites donc le mariage en soi qui vous oblige, ma sœur. Oh, mon Dieu, fille! Comment? Ah, fille, vous dis-je, ne concevez-vous point ce que, dès qu'on l'entend, un tel mot à l'esprit offre de dégoûtant? De quelle étrange image on est par lui blessé? Sur quelle sale vue qu'il traîne la pensée? N'en frissonnez-vous point? Et pouvez-vous, ma sœur, aux suites de ce mot, résoudre votre cœur? Les suites de ces mots, quand je les envisage, me font voir un mari, des enfants, un ménage. Et je ne vois rien là, si j'en puis raisonner, qui blesse la pensée et fasse frissonner. De tels attachements au ciel sont pour vous plaire? Et qu'est-ce qu'un ménage en a de mieux à faire que d'attacher à soi par le titre d'époux un homme qui vous aime et soit aimé de vous? Et de cette union de tendresse suivie, se faire les douceurs d'une innocente vie. Ce nœud bien assorti, n'a-t-il pas des appas? Mon Dieu, que votre esprit est d'un étage bas. Que vous jouez au monde un petit personnage, de vous claques murés aux choses du ménage, et de n'entrevoir point de plaisir plus touchant qu'un idole d'époux et des marmots d'enfants. Laissez aux gens grossiers, aux personnes vulgaires, les bas amusements de ces sortes d'affaires. À de plus hauts objets, élevez vos désirs, songez à prendre goût des plus nobles plaisirs, et traitant le mépris, les sens et la matière, à l'esprit comme nous, donnez-vous tout entière. Vous avez notre mère en exemple à vos yeux, que du nom de savante on honore en tout lieu. Tâchez ainsi que moi de vous montrer sa fille, aspirez aux clartés qui sont dans la famille, et rendez-vous sensibles aux charmantes douceurs que l'amour de l'étude épanche dans les cœurs. Loin d'être aux lois d'un homme en esclave asservi, mariez-vous, ma sœur, à la philosophie qui nous monte au-dessus de tout le genre humain et donne à la vertu l'empire souverain, soumettant à ses lois la partie animale dont l'appétit grossier aux bêtes nous ravale. Ce sont là les beaux feux, les doux attachements qui doivent de la vie occuper les moments, et les soins où je vois tant de femmes sensibles me paraissent aux yeux de pauvreté horrible. Le ciel dont nous voyons que l'homme est tout-puissant, aux différents emplois nous fabriquant les sangs, et tout esprit n'est pas composé d'une étoffe qui se trouve taillée à faire un philosophe. Si le vôtre est propre aux élévations où montent des savants les spéculations, le mien est fait, ma sœur, pour aller terre à terre, et dans les petits soins son faible se resserre. Ne troublons point du ciel le juste règlement, et de nos deux instincts suivons les mouvements, habités par l'essor d'un grand et beau génie, les hautes régions de la philosophie, tandis que mon esprit, se tenant ici-bas, goûtera de l'hymen les terrestres abats. Ainsi dans nos dessins, l'une à l'autre contraire, nous serons toutes deux, imiter notre père, vous du côté de l'âme et des nobles désirs, moi du côté des sens et des grossiers plaisirs, vous aux conditions d'esprit et de lumière, moi dans celles, ma sœur, qui sont de la matière. Je vois que votre esprit ne peut être guéri du seul entêtement de vous faire un mari. Mais sachons qui vous songez à prendre. Votre visée, au moins, n'est pas mise à Clitandre. Et par quelle raison n'y sera-t-elle pas? Manque-t-il de mérite? Est-ce un choix qui soit bas? Ah non, mais c'est un dessein qui serait malhonnête que de vouloir d'une autre enlever la conquête. Et ce n'est pas un fait dans le monde ignoré que Clitandre est pour moi hautement soupiré. Oui, mais tous ces soupirs chez vous sont choses vaines. Et vous ne tombez pas aux bassesses humaines. Votre esprit à l'hymen renonce pour toujours. Et la philosophie a toutes vos amours. Ainsi, n'ayant toujours lu des saints Clitandre, que vous importe-t-il qu'on y puisse prétendre?
Cet empire qui tient la raison sur les sens ne fait pas renoncer aux douceurs des encens. Et l'on peut, pour mari, refuser un mérite que pour adorateur, on veut bien à sa suite. Je n'ai pas empêché qu'à vos perfections, il n'ait continué ses adorations. Et je n'ai fait que prendre, au refus de votre âme, ce qu'est venu m'offrir l'hommage de sa flamme. Mais à l'offre des vœux d'un amant dépité, trouvez-vous, je vous prie, entière sûreté? Croyez-vous pour vos yeux sa passion bien forte, et que pour moi, en son cœur, toute flamme soit morte? Il me le dit, ma sœur, et pour moi, je le crois. Ne soyez pas ma sœur d'une si bonne foi, et croyez quand il dit qu'il me quitte et vous aime, il n'y songe pas bien, et se trompe lui-même. Je ne sais, mais enfin, si c'est votre plaisir, il nous est bien aisé de nous en éclaircir. Je l'aperçois qui vient, et sur cette matière, il pourra nous donner une pleine lumière. Pour me tirer d'un doute, on me jette, ma sœur. Entre elle et moi qui tendre, expliquez votre cœur. Découvrez-en le fond, et nous daignez apprendre qui de nous à vos voeux est en droit de prétendre. Non, non, je ne veux point, à votre passion, imposer la rigueur d'une explication. Je ménage les gens, et sais comme embarrasse ce contraignant effort de ses aveux en face. Non, madame, mon cœur qui dissimule peu ne sent nulle contrainte à faire un libre aveu. Dans aucun embarras un tel pas ne me jette. Et j'avouerai tout haut, d'une âme franche et nette, que les tendres liens où je suis arrêté, mon amour et mes vœux, sont tous de ce côté. Qu'à nulle émotion cet aveu ne vous porte. Vous avez bien voulu les choses de la sorte. Vos attraits m'avaient pris et mes tendres soupirs vous ont assez prouvé l'ardeur de mes désirs. Mon cœur vous consacrait une flamme immortelle, mais vos yeux n'ont pas cru leur conquête assez belle. J'ai souffert sous leurs joues sans mépris différent. Ils régnaient sur mon âme en superbe tyran. Et je me suis cherché, lassé de tant de peine, des vainqueurs plus humains et de moins rudes chaînes. Je les ai rencontrés, madame, dans ses yeux, et leurs traits à jamais me seront précieux. D'un regard pitoyable, ils ont séché mes larmes et n'ont pas dédaigné le rebut de vos charmes, de si rare bonté, m'ont si bien su toucher qu'il n'y a rien qui me puisse à les faire arracher. Et j'ose maintenant vous conjurer, madame, de ne vouloir tenter nul effort sur ma flamme, de ne point essayer à rappeler un cœur résolu de mourir dans cette douce ardeur. Et qui vous dit, monsieur, que l'on ait cette envie, et que de vous, enfin si fort, on se soucie? Je vous trouve plaisant de vous le figurer, mais bien impertinent de me le déclarer! Doucement, ma sœur. Faut donc qu'il y ait la morale qui sait si bien régir la partie animale et retenir la bruit des efforts du courroux. Et vous qui m'en parlez, vous la pratiquez-vous de répondre à l'amour que l'on vous fait paraître sans le congé de ceux qui vous ont donné l'être? Sachez que la morale vous soumette à leur loi, qu'ils ont sur vous l'autorité suprême et qu'il est criminel d'en disposer vous-même. Je rends grâce aux bontés que vous me faites voir, de m'enseigner si bien les choses du devoir.
Mon cœur sur vos leçons veut régler sa conduite. Et pour vous faire voir que j'en profite, Clitandre, prenez soin d'appuyer votre amour de l'agrément de ceux dont j'aurai su le jour. Faites-vous sur mes vœux un pouvoir légitime et me donnez moyen de vous aimer sans crime. J'y vais de tous mes soins, travailler hautement, et j'attendais de vous ce doux consentement. Vous triomphez, ma sœur, et faites une mine à vous imaginer que cela me chagrine. Moi, ma sœur? Point du tout. Je sais que sur vos sens, les droits de la raison sont toujours tout-puissants. Et que par les leçons qu'on prend dans la sagesse, vous êtes au-dessus d'une telle faiblesse. Loin de vous soupçonner d'aucun chagrin, je crois qu'ici vous daignerez vous employer pour moi. Appuyez sa demande. Et de notre suffrage, pressez le moment de notre mariage. Je vous en sollicite. Et pour... Votre petit esprit se mêle de railler et d'un cœur qu'on vous jette. On vous voit toute fière. Tout jeter qu'est ce cœur, il ne vous déplaît guère. Et si vos yeux sur moi le pouvaient ramasser, il prendrait aisément le soin de se baisser. À répondre à cela, je ne daigne descendre. Et ce sont sots discours qu'il ne faut point entendre. C'est fort bien fait à vous, et vous nous faites devoir des modérations qu'on ne peut concevoir. Votre sincère aveu ne l'a pas peu surprise. Elle mérite assez une telle franchise. Et toutes les hauteurs de sa folle fierté sont dignes, tout au moins, de ma sincérité. Mais puisqu'il m'est permis, je vais à votre père, madame. Le plus sûr est de gagner ma mère. Mon père est d'une humeur à consentir à tout. Mais il met peu de poids aux choses qu'il résout. Il a reçu du ciel certaines bontés d'âme, qui le soumet d'abord à ce que veut sa femme. C'est elle qui gouverne. Et d'un ton absolu, elle dicte pour loi ce qu'elle a résolu. Je voudrais bien vous voir, pour elle et pour ma tante, une âme, je l'avoue, un peu plus complaisante. Un esprit qui, flattant les visions du leur, ne plus de leur estime, attirer la chaleur. Mon cœur n'a jamais pu, tant il est né sincère, même dans votre sœur, flatter leur caractère. Et les femmes docteurs ne sont point de mon goût. Je consens qu'une femme ait des clartés de tout, mais je ne lui veux point la passion choquante de se rendre savante afin d'être savante. Et j'aime que souvent, aux questions qu'on fait, elle sache ignorer les choses qu'elle sait. De son étude enfin, je veux qu'elle se cache et qu'elle ait du savoir sans vouloir qu'on le sache. Je respecte beaucoup madame votre mère, mais je ne puis du tout approuver sa chimère et me rendre l'écho des choses qu'elle dit, aux encens qu'elle donne à son héros d'esprit. Son monsieur Trissotin me chagrine ma somme, et j'enrage de voir qu'elle estime un tel homme, un pédant dont on voit la plume libérale, d'officier papier fournir toute la halle. Ces écrits, ces discours, tout m'ensemble ennuyeux. Et je me trouve assez entre vous et vos yeux. Mais comme sur ma mère il a grande puissance, vous devez
dans ses ouvrages. C'est un peu qui maintenant il m'a d'abord pas vu, et je le connaissais avant que l'avoir vu. Je vis dans le fatras des écrits qui nous donnent ce qu'est talent tout lieu, sa pédante personne. C'est un dolent état de confiance extrême qui le rend tout temps si content de soi-même, qui fait qu'à son mérite incessamment il rit, qu'il se sait si bon gré de tout ce qu'il écrit, et qui ne voudrait pas changer sa renommée contre tous les honneurs d'un général d'armée. C'est d'avoir de bons yeux que de voir tout cela. Jusque à sa figure encore la chose à là. Et je vis par les vers qu'à la tête il nous jette, de quel air il fallait que fût fait le poète. Et j'en avais si bien deviné tous les traits, que rencontrant un homme un jour dans le palais, je gageais que c'était Trissotin en personne. Et je vis qu'en effet, la gageure était bonne. Ah, quel conte! Non, je dis la chose comme elle est. Mais je vois votre tante. Agréez, s'il vous plaît, que mon cœur lui déclare ici notre mystère et gagne sa faveur auprès de votre mère. Souffrez pour vous parler, madame, qu'un amant prenne l'occasion de cet heureux moment et se découvre à vous de la sincère flamme. Ah, tout beau! Gardez-vous de m'ouvrir trop votre âme. Si je vous ai su mettre au rang de mes amants, contentez-vous des yeux pour vos seuls truchements. Et ne m'expliquez point par un autre langage des désirs qui chez moi passent pour un outrage. Aimez-moi, soupirez, brûlez pour mes apports, mais qu'il me soit permis de ne le savoir pas. Je puis fermer les yeux sur vos flammes secrètes, tant que vous vous tiendrez comme interprète. Mais si la bouche vient à s'en vouloir mêler, pour jamais de ma vue de vos fautes exil. Des projets de mon cœur, ne prenez point d'alarme. Henriette, madame, est l'objet qui me charme. Et je viens ardemment conjurer vos bontés de seconder l'amour pour que j'ai pour ses beautés. Ah, certes, le détour et l'esprit, je l'avoue, ce subtil profilant mérite et font le loup. Et dans tous les romans où j'ai jeté les yeux, je n'ai rien rencontré de plus ingénieux. Des projets de mon cœur, ceci n'est point du tout un trait d'esprit, madame, et c'est un pur aveu de ce que j'ai dans l'âme. Henriette, le ciel, par les liens d'une inoubliable ardeur, aux beautés d'Henriette ont attaché mon cœur. Henriette me tient sous son aimable empire, et l'hymen d'Henriette est l'objet dont j'aspire. Vous éprouvez beaucoup, et tout ce que je veux, c'est que vous y puissiez favoriser mes vœux. Je vois où doucement veut-elle la demande, et je sais seulement ce qu'il faut que j'entende. Ah, figure est à droite, hein. Et pour n'en point sortir, aux choses que mon cœur m'offre à vous répartir, je dirais qu'Henriette à l'hymen est rebelle, et que sans rien prétendre, il faut brûler pour elle. Et madame, à quoi bon un pareil embarras? Et pourquoi voulez-vous penser ce qui n'est pas? Oh mon Dieu, point de façon. Cessez de vous défendre de ce que vos regards ont souvent fait entendre. Il suffit que l'on est contente du détour, donc c'est adroitement aviser votre amour, et que, sous la figure où le respect l'engage, on veut bien se résoudre à s'offrir son image. Pourvu que ces transports par l'honneur éclairé n'offrent mes hôtels que de vœux errés. Mais Adieu. Pour ce coup, ceci doit vous suffire. Et je vous ai plus dit que je ne voulais dire. Mais votre erreur! Laissez, je rougis maintenant. Et ma pudeur s'y fait avec votre surprenant. Je veux être pendu si je vous aime, et ça, je... Non, moi, je veux entendre davantage. Dieu entre-soi de la folle avec ses visions. A-t-on rien vu d'égal à ses préventions? Allons commettre un autre au choix que l'on me donne, et prenons le secours d'une sage personne.